Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, ntawm no ces kuv tus me thaub wb tab tom sau wb cov phooj ywg uas lawv mob mob taw ces lawv kom wb xa tshuaj rau lawv no na. Kuv tus me thaub nws haus nws cov tshuaj mob taw nws xav taw zoo lawm ces wb muab tham tham tso rau hauv YouTube ces wb cov phooj ywg, cov viv ncaus, cov niam cov txiv uas lawv muaj mob mob ces lawv ho kom wb pab xa mus rau lawv no ces wb tab tom sau lawv cov chaw nyob ces kaj ntug wb yuav pab xa cov tshuaj mus rau lawv cov uas muaj mob na. Lawv muaj muaj mob ces lawv nyuaj siab tag zoo li peb thiab ces lawv pom wb tham tham cov tshuaj no ces lawv ho yuav kom wb xa mus rau lawv no ces wb tab tom sau lawv cov chaw nyob es kaj ntug wb yuav mus pab xa cov tshuaj na. Yog tsis muaj mob xwb os, yog muaj muaj mob ces nyuaj nyuaj siab, nrhiav tshuaj dab tsi kho los tsis tau, cov niag tshuaj mob taw, cov niag taw vwm ho ces koj txiv, ib yam lub niag xov tooj rau zog cas nrov tag npaum li. Tej thaum mas peb tsis txaus mloog, tej thaum mas nrov tshaj yom. Nrov zog xwb. Tes kuv txoj niag hlua no yog muab ua pob caus tag li hab. Ib ntsis no ces yuav muab cov tshuaj thau los na, yuav muab cov tshuaj thau los qhia rau cov niam cov txiv sawv daws cov nej soj soj qab caum kuv txom muag wb ob niam txiv liaj xwm no na. Wb ob niam txiv ces txom txom nyem ces muaj muaj mob thiab. Es wb thiaj muab kuv tus me thaub tej mob tham tham qhia rau cov niam cov txiv sawv daws ces tus uas ho paub paub tshuaj los lawv ho hlub hlub wb ces lawv kuj hu hu los qhia rau wb nrhiav tshuaj ho cov uas lawv ho muaj mob los lawv ho soj soj qab taug lw wb ces lawv caum caum wb ces lawv ho kuj nug nug tshuaj thiab ua li ces wb yuav los muab cov tshuaj ntawm no coj los xa raws li lawv cov chaw nyob es yuav muab xa mus rau lawv haus sim seb ho puas yuav zoo na. Yog tias haus es ho zoo ib yam li uas kuv tus me thaub Yog tias haus es cia zoo li uas kuv tus me thaub haus thiab no ces kuv zoo siab hais tias cov niam cov txiv sawv daws lawv ho yuav daws lawv ib feem kev nyuaj siab thiab no na. Sau tau lawv chaw nyob tas lawm ces muab txiav rau ces wb yuav muab coj los nplaum rau ntawm uas lub hnab uas wb yuav xa tshuaj na. Sawv daws muaj muaj mob ces wb pab xa rau nej, nej them nej nyiaj ua li qhov uas cov nqi tshuaj ntawd na. Cov me viv ncaus muaj ib txhia nej hais tias kom wb pab them nyiaj xib no tab mas them tus nqi xa ntawd no tab mas wb txom txom nyem wb tsis muaj nyiaj. Tus thau thi mai na, taum xaub na. Tus ko tsib pob, tus ko tsib pob, tus ko yog tus uas maj maj yuav puas tau hu tuaj tias nws niam mob heev theev li tos tsis taus li lawm es seb muaj xes khaib no ces kom xa rau tsheb qhua hov no tab tsis muaj tsheb qhua ces tag kis mam li no daim no seb yuav sau, yuav sau ib daim rau daim ko. Tag kis rau mam li xa kua hauv npiu diam xwb. Lub diam tsi? Txoj hluas tsam mas nyob tsheb. Ib txhij ces lawv muaj muaj mob ces lawv maj tshaj lawv twb tos tsis taus li na, tos tsis taus tshuaj li na. Lawv hu tuaj ntws tuaj nug hais tias saib puas tau xa xwb no ne. Koj txiav ntawm koj puas yog? Muab sau tib si ces kaj ntug mus xa ces nqa mus tso kiag pem lub tsev uas xa xa tshuaj ntawd xwb thiaj tsis nyuaj ne. Lub no tias. Puas lub tom ko? Tsis pom no xwb los. Koj txiv, koj txiav ti ti os. Txiav ti ti. Kuv txiav. Los yog txhob txiav ti ti no. Txiav ti ti os thiaj li. Kuv tsis txiav ti ntag, kuv tseg. Koj sau cov, txhob txawm txiav ti ti mas, koj txiav ti ua tsi na, txiav tseg ib kab li ko kuj tau mus. Cov khoom ntawd me ne, twb sau tas xuv điện thoại zoo na. Xuv điện thoại, xuv nyiaj sau tag ko kab. Ua koj tau mog. Kav liam mog. Koj nim no ne, no koj twb tau sau nyiaj ne. Thau Thị Mai, tổ 6, phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu. Qhov no yuav sau nws yuav tsib pob no, yuav tsib pob, yuav tsib pob thiab yuav muab ib, nws niam noog txog cov tshuaj mob plab ntsev tab sis kuv tias cov tshuaj mob plab ntsev ces twb tag lawm, tshuav me me rau kuv tus me thaub haus xwb ces kuv tsis yuav nyiaj no na, kuv tsis yuav nyiaj ces kuv muab ib qho me me coj los xa xyaw nrog cov tshuaj mob taw rau nws coj mus pub rau nws haus seb puas zoo. Yog zoo lawm no los nws ho nco kuv tshav ntuj xwb ces kuv tsis yuav nyiaj no na. Ces cov tshuaj uas nim no mob plab ntsev ces kuv xa ib qho coj los mus pub rau tus niam tais Hmoob Lais Tsau xwb na. Koj tseem haus thiab? Tshuav me aiv, koj twb hnub kuv rhaub tau ib qho koj tsis haus koj twb zoo yog tsis. Ces nim no xa ib qho mus pub rau tus niam tais ntawd haus. Koj txiav txiv loj no cov ntawd me no es. Ces kuj muaj lus ua tsaug ntau rau koj tus dab laug Vam Heej. Mus os, mus lawm ces pib hais. Tau, twb sau tsis tau tag ne puas yog? Tshuav ho. Saib tau tag nrho cov no los? Ob daim, tsib daim, rau daim, xya daim. Tshuav ib co ces kuv tsis nco li tias lub Facebook hu li cas tej lawm ces muab lawv hu ntau theem tuaj tshooj tag rau pem lawm ces kuv twb tsis nco ib txhia li thiab ho tes lauj. Sau xu nyiaj rau na. Twb sau ne. Sau ka. No tsis tau sau tus yam li. Sib thov zoo, tau tas ne. Tshuav tus ua Npam La Leej, xá Tsias Khoo, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Muaj ib tug no twb tsis muaj npe a. Cas lawv tsis xa npe tiag. Npam Loo Leej cas muaj tej. Koj twb tsis xa koj tus dab laug lub npe niam hluas. Muaj lub zos xwb, muaj lub npam thiab xav xwb, huyện xwb tsis muaj npe a. Tsis muaj, Xoom A Teej puas yog? Nyob nram qab lawm kuv tsis pom. Pom lawm los? Yog, yog, thov txim os, nyob nram qab lawm na. Lawv xa tuaj txog lawm os. Li ces daim no ces koj cov no plaub pob xwb, koj yuav plaub pob xwb puas yog? Yuav plaub pob xwb no ces cov no ces koj yuav xa nyiaj tuaj rau hauv kuv daim them xwb, koj tsis kom lawv them nyiaj nrad ces wb tsis sau nyiaj nrad na. Kuv ib ntsis kuv nkwm xuv tais khuam rau koj, koj tsuam nyiaj tuaj kuv na. Los. Nws tias hnub twg tshuaj tuaj txog wb mam li xa nyiaj tuaj rau koj no na. Tshuaj tuaj txog neb mam xa nyiaj los yeej los tau li ntawd, ho yog hais tias xa kiag nyiaj tuaj los yeej tau mas, peb yeej nyob tsis deb tsis ze no xwb ces ib tug yeej tsis yuav lam dag ib tug li os, tab sis uas yog uas neb xa nyiaj los neb tseem kiag nyiaj tuaj los yeej tau mas, kuv twb yeej los xa raws li koj diam tsim no ces yeej yuav tuaj txog xwb mas. Li ntawd koj mam li xa koj tus xuv tais khuam tuaj hnub twg, yog tias koj xa tuaj los yog koj ho yuav kom xa nyiaj no ces koj xa xuv tais khuam tuaj kuj tau mas. Kuv xa xuv tais khuam rau koj, yog koj kom lawv them nrad mas kuv tsis xa mas kuv sau kiag ua nyiaj rau ntawm ua koj qhov diam tsim no xwb. Ua li tab yog koj tias yog yuav kom txhob sau nyiaj koj mam li tseem nyiaj xwb no mas kuv tsis sau nyiaj rau ntawd ne. Koj txhob sau nyiaj xib los koj txhob sau qhov thu nyiaj ntawd los koj txhob sau mam li tseem rau koj. Txhob sau nyiaj xib ua si li los? Yog li koj mas kuv them nyiaj, yog li koj mas kuv them, thaum kuv mus xa koj mas lawv yuav kom them nyiaj mas, koj daws mas kuv them nyiaj xib pem no si lawm, koj li tseem rau kuv xwb li na. Ces ua li na. Xoom A Teej. Xoo Ab Teeb. Npam Lab. Npam Lab Leej. Koj nyeem seb puas yog, kuv ntse ntse kuv paub paub ntawv os. Txom nyem na, txom nyem rau qhov tsis paub ntawv mas nyuaj siab na. Xav Ciag Khoo, huyện Sông Mã. Tsis paub ntawv ces nyuaj siab, cov me viv ncaus cov niam cov txiv na. Tsis paub ntawv ces yuav xa tshuaj rau nej los tseem yuav kom kuv tus me thaub sau ntawv npaum li no na, ces kuv ces tsis paub ntawv ces kho siab na. Yog. Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Ob tim tshuav ob peb đơn ua li cas thiab los tim yog tag li no lawm, tsis nco qab li lawm lauj. Lawv xa tuaj ces thaum ntawd tsis sau kiag cia ces 035 43 438 438 1849. Đơn koj kom txhob sau nyiaj ntawm koj li. 0354 381 849 yog. Yog. Nej dom mas dom plaub tug daus mas dom cov tom qab, cov tom qab ne koj txhob ua los tsuas tias tag nrho qhov no mas 69 los. Hais li tab mus txog mas tsis yog lawm. Hais cov coj lus mus ncig teb tag no huv si qhov no mas tag nrho qhov teb no thiab qhov liaj no mas 69 huv si loov los na los tab dev no qov. Plaub pob puas yog? Plaub pob. Qhov tsis thu nyiaj los plaub pob. Tsib pob, tsib pob, xya pob, tsib pob, tsib pob. Ib triệu. Kuv sau 1 triệu no yog 100, 100. Ua yog no tsis tau sau nyiaj. Xyov koj saib npe leej twg. Zam Zam, Zam Zam ko 10 pob. 10 pob puas yog? 10 pob. Zam A Zam. Me niam lawv nqa nrad lawm ho hwj niag ua tshiab nyuam qhuav yuav los qheb muab tso tim hauv lub niag tsu tim qab rooj ko. Tim lub rooj peb txaj txaj lauj kaub tim ko ne, tim hauv ko ne. Thu hộ tiền và 1 triệu đồng. Tas kuv rho tiag thiab. Tsis nco lub ntshe li no xwb, hnub twg tsis nco ces lawv yuav li mam rau kuv tuaj xwb na. Kuv tsis nco qab tas. 10 pob ne. 15 pob ne. 20 pob ne. 27 pob ne. 27 pob, 32 pob ne. 37 pob ne. 37 pob. Qhov no 37 pob mas 41 pob thiab li. 41 pob. Puas tas lawv yuav 10 pob tid thiab puas yog? 41 pob 10 pob tid thiab. Tag 41 pob 51 pob yom. 5 triệu tsis tau los puv qho nqi, hết 6 triệu 6 hết tiền đấy. Koj yuav 60 pob yog. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, wb yuav muab cov niag tshuaj coj los xa rau uas cov niam cov txiv sawv daws no ces wb sau sau ntawv tas li no lawm ces peb sib ntsib li no mam rov sib ntsib dua na.